Efo dim ond mis tan yr Oscars, mae pawb really di stepio lan game nhw yn byd ffilmiau a stwff chi'n gallu gwylio ar Netflix. Mae Danny Big Mad Danny Day-Lewis yn neud dresses yn Phantom Thread. Big Mad Margot Robbie yn mynd skating a Seithi yn I, Tonya. A Big Mad, well, actually, dyw neb really yn big neu'n mad yn Lady Bird, ond mae'n bloody lovely anyway. Thing is though, bod rhain I gyd yn really dda, dyw ddim o'n nhw'n dod unrhyw le agos at falle highlight ffilm a teledu y flwyddyn, Coach Snoop. There he is right there, nice and soft, good pass, good job. Should ydyn ni byth di cael syniad ma'n o blaen? Cymryd grŵp o ruffians o impoverished area yn LA a twli nhw mewn I tîm American football sy'n cael ei coachio gan Snoop Doggy Dog. Anhygoel. Bod yr holl beth yn swnio'n stupid efallai, mae Coach Snoop yn masterpiece I unrhyw un fel fi sy'n lyfio documentaries emosiynol dros ben amdano chwaraeon maen nhw ddim really yn deall. Mae yna loads o ffilms ardderchog yn dod mas mis ma, ond seriously, dwi'n meddwl allai concentrate ar ôl Coach Snoop, ond here we go. Sa'n meddwl bod fi'n target audience ar gyfer Lady Bird, ffilm drist ac yn ddoniol am teenager yn America o'r enw Lady Bird. Mae'n anodd anghofio bod prif cymeriad yn Lady Bird, sef Lady Bird, yn really ifanc, a felly mae'n sort of alright bod hi'n dickhead. Ond y peth yw, mae'n really yn dickhead, especially efo mam hi. Dwi'n siŵr o'n i'n proper dickhead pan o'n i'n teenager, so nes I trio cael y prejudice ma tuag at dickheads allan o'm mhenni, ac ar ôl hynna, oedd Lady Bird yn really dda. Mae'r ffilm yn un eitha essential I unrhyw merch ifanc sy'n rhoi shit I mam hi, neu I fam sydd wedi cael ddigon. Ydy mor dda a Coach Snoop though? Na. O'n I ddim really yn gallu bod nas I mynd I weld I, Tonya. Ar y wyneb, mae'n edrych fel y fath o ffilm mae studios jyst yn pwmpio mas ar gyfer amser yr Oscars. Ond seriously, mae'n absolute banger. Mae Margot Robbie yn chwarae rhan figure skater go iawn yn America oedd yn famous am wneud rhywbeth eitha difrifol. Na I ddim dweud beth yw ond mae'n mental. Hefyd yn mental yw ei fam hi sy'n overbearing ac yn eitha abusive, ac hefyd yn cael ei chwarae gan CJ allan o'r West Wing, neu fel mae'n licio cael ei galw, Alison Janney. Mae yna cwbl o boys ynddo fe hefyd, ond dyn nhw ddim mor dda ar ferched, so fuck 'em. Bod fi eisiau pawb I mynd I weld I, Tonya, ydy mor dda Coach Snoop? Ac yn ôl am mis ma, Phantom Thread, stori bonkers am boi sy'n gwynio frogs yn y 50s. Beth yw e? Wel, mae Daniel Day-Lewis ynddo fe, brilliant. Mae wedi cael ei directio gan Paul Thomas Anderson, yes please. Supporting cast amazing, o'n nhw'n fine. Ond ti'n mo be? Dwi just ddim yn Coach Snoop. A, sa'n meddwl, fydde unrhyw beth byth yn eto, so, be di'r pwynt?